colores que voy a estar utilizando son Blackie, que es negro, es black. Purple People Eater, que es un morado, un violeta, ese purple. Green Apple, Green Apple. Aloha. And Copper Gold. Y Copper Gold. And I'm going to be using it in the same order. Lo voy a estar utilizando en ese mismo orden. So I'm going to place it like this so I can see and I don't forget. So I'm going to be using, voy a estar utilizando a 20 ounce skinny. Voy a estar utilizando uno de 20 onzas skinny. And the measurements are 1.6 inches. I'm going to make each one 1.6 inches. Voy a hacer cada franja de 1.6 pulgadas. So I measured, of course, you know, my tumbler, and I divided it equally to have the same space between all of them. Para los que están en centímetros, for those of you who are working in centimeters, that will be 4 centimeters plus 1 milliliter from plus 1 millimeter each, cada franja, for those of you who work in centimeters. Okay, so I'm gonna be placing I'm gonna be using tape. Voy a estar usando cinta adhesiva. Okay, so I'm gonna do the top and the bottom first, and then I'll get the two middle ones. Like I said on the top, I'm gonna start with black, and I'm gonna be using Blackie for the top. I don't wanna have any other color mixed here. So I'm gonna be using Mod Podge. Voy a utilizando Mod Podge. Blackie is the first one. Blackie es el primero que voy a estar utilizando. There's the first one. Ahí está el primero. Gold. I'm going to be using Copper Gold at the bottom. Okay, and this one is Purple People Eater. Ahora va el morado.
Purple People Eater. And this is gonna have some vinyl in between the lines. And this one is gonna be Aloha. Aloha. And last but not least is gonna be green apple. Y por último voy a utilizar green apple. Remember, you can find all these colors at loveallbling.com. You can use code FB25 for 25% off on everything. Tools, micas. We have a new mica collection out. Tool, micas, molds, on everything. No minimum purchase required for the 25% off. Okay, so this is how it's looking, and this is just the first coat, but you can see it has really good coverage because I did not apply any base. No tengo ninguna base, tienen muy buena cobertura los colores. Okay, so now I'm just gonna let this dry and do my second. Okay, now I'm gonna apply my epoxy. I'm using Counterculture, and I mixed for this tumbler 30 mLs, 15 of each component. And I'm just gonna apply my epoxy. If you notice, I did seal this cup before. Ahora voy a aplicar mi resina. Si se fijan, yo sí sellé mi vaso antes de aplicar la resina para que no se mezclaran los colores. Así que por eso es que ven que puedo aplicar la resina en forma vertical y horizontal a la misma vez.
Now I'm gonna go ahead and use my torch to pop any micro bubbles that might have from the first coat of epoxy. Ahora con mi antorcha le voy a dar calor para reventar cualquier burbujita que pueda tener. Bien, ya mi vaso se secó, han pasado 8 horas y ahora los estoy lijando con una lija de 220. My cup is completely dry and I am sanding it with a 220 grit to make sure that everything is smooth. Then I'm gonna clean my rim. Voy a limpiar el borde de mi vaso. Now it's time to apply my decal. I have my stripes. One is thicker than the other. Ahora voy a aplicar mis líneas. Una es más gruesa y una es más fina. It's going to depend on how you guys like it. Todo va a depender el estilo que ustedes quieran utilizar. Okay, in my case, I'm cutting both of them at the same time. And I'm gonna apply the thick one is gonna go on the bottom and the thin one is gonna go on the top. La finita va a ir arriba y la más gruesa va a ir abajo. And I'm gonna apply this in between each color. Voy a aplicar esto entre medio de cada color. Aquí ya estoy aplicando mi última línea. Here I'm applying my last stripe and here's how it's looking so far. Now I'm gonna apply the other design, which is the words. For this one I have my black base. Para este tengo una base negra que sería el frame. It's coming to be out the frame. And I'm gonna apply it on the part that is not where it joins the vinyls. I'm gonna apply this one first. You probably wanna layer it before you apply it on the tumbler so it's easier for you. Probablemente lo quieren poner juntos antes de ponerlo en el vaso o en el termo para que se les haga más fácil. Pero a mí se me pasó, así que lo estoy haciendo así. Okay, ahora estoy aplicando mi última capa de resina. Now I'm applying my last coat of epoxy. And for this one, I did add Bling It to the epoxy. Le añadí el aditivo Bling It al epoxy simplemente para darle más brillo. Thank you all for watching and remember loveallbling.com for all your glitter needs. Gracias por verme y recuerden loveallbling.com para todas sus glitter. Recuerden que Love All Bling tenemos glitters, micas, moldes. Remember, Love All Bling, we have glitters, micas, and molds. Don't forget to follow us on social media, Love All Bling at Instagram, TikTok, and on Facebook. Síguenos en redes sociales, en TikTok, Love All Bling,
Instagram, Love All Bling y Facebook. Gracias.